Aana hiissip kukiffaa tajaatut suliarineqartoq. Tassa nunatsinni tamakkuninnga suliarinnittartut aamma taama pitsaatigisumik aamma suliaqarsinnaapput. Taavalu taanna tuniniarneqarsinnaalluni ilisivimmut ilillugu. Kisianni nunani allani, pingaartumik Islandi aamma eqqarsaatigalugu, taakkua allaalaartumik pissuseqartarput, soorlu una karsiaarinnguaq atortarpaat. Aakkulu Islandiminngaanniit ivikkat, panertitat, tipigilluinnaqqissaartut. Tassalu tassunga ikillugu tuniniarneqartarluni. Aammalu allagartaqartarluni. Suminngaanniit taanna sanaasoq, kikkut sanaarigaat. Saamit sanaarisartagaat tassa assorsuaq alutorisarpagut. Pissutigalugu nunaminninngaanniit pissarsiarineqarsinnaasut annertunerpaat atortaramikkit. Aana qisuup orpiup sorlaa. Taavalu tuttuutimik nassui atorluinik. Aamma aana tuttup amianik. Puua aamma sanallugu. Sanaareqigamik tassa kalattussaajunnaarlugu ikkuttarpaat. Una ilimaginngilluinnaqqissaarpara nunatsinni sanaajusoq. Pissutigalugu atortorissaarutit nunatsinninngaanneerninngaanniit. Taavalu aamma sananeqaataa aamma eqqumiitsukujaalluni tassa. Angutaanngikkunik una arnaavoq ilaa. Kisianni takornariat tamakkuninnga ilisimasaqanngitsut. Taanna takugunikku inequgalugu pisiarissavaat. Nunatsinni kusanartuliat assigiinngitsut qangaaniit ilisimaaraagut peqqissaarullugit sanaluttartunit sananeqartartut. Sakkorpassuarnik sakkoqanngikkallaraluarluni kusanarluinnartunik ilusilersukkat ikigisassaanngitsut pigaagut. Tue Christiansen namminersornerulluni oqartussani kultureqarnermik siunnersortaavoq ukiuni arlaqaleqisuni. Tue ukiorpanni sammisarisimavaa misissugarisimallugu sanaluttarnerup piorsaaffiginissaa. Tue Christiansen maanna takornariaqarnermi naalakkersuisoqarfimmi atorfeqartinneqarallarpoq nunatsinni sanaluttarnerup piorsarneqarnissaanut ilusilersorneqarnissaanillu suliniuteqarnissaq pikkorissartitsinissarlu aallartisarneqarneranut. Maanna kommunit tamarmik allaffigineqarsimapput Tuep atorfianik nassuiaasumik, qanorlu amerlatigisunik sanalulluni inuutissarsiornermi aningaasaliisoqarsimanersoq nassuiaasumik. Ilanngullugit kommunit aaqqissueqataanermikkut pikkorissartitsinermik soqutigisaqarunik nalunaaqqullugit allaffigineqarsimapput. Pikkorissartitsinermik soqutiginnippata taava uagut pikkorissaasartumik aappaqarlunga kommunit ornittarsinnaavagut, tassanilu kommuni suleqatigalugu pikkorissaanerit ingerlallugit. Tassa imaappoq. Tassani arlalinnik pisoqartussaavoq soorlu atortutigut. Tassa tamakkiisumik isigalugu assigiinngitsut taagulaarsinnaavigit suunersoq? Tassa pikkorissaanerinnaavissaaginnaq kisianni aamma nassuiaatinik imaqartussaavoq soorlu oqaluttuarisaanitsinnut tunngassuteqartoq sanalunnerup qangali ingerlanneqalersimanera tassa ulluinnarni inuuniarnermut tunngatillugu. Taavalu atortorissaarutit assigiinngitsut suut atorneqartarsimanersut qanga aammalu manna tikillugu. Kiisalu atortussat aamma suminngaanniit pissarsiarineqartarnersut. Kiisalu oqalugiarnermut aamma ilaatinneqartussaassaaq naggueqatitta kanatami eqqumiitsulioriaasiat aammalu eqqumiitsuliornermi atortorisaat qanoq ikiorneqartarnersut aammalu qanoq tuniniariaasiat qanoq isikkoqarnersoq. Kiisalu aamma tikittussaallutigit saamit tamakkununnga pikkorissorsuugamik taakkununnga pikkorissartitsinikkut assigiinngitsutigut tuniniaanikkullu aaqqissuussaanerat taavalu aamma seqersittakkat atortussaagakkit tassani aamma takutittartussaallugit atortorissaarutit suunersut aammalu sanaat suunersut taakkunanngaanniit. Kisianni tassa una pingaarnerpaassagunarpoq tassani sanaassanik pissarsiniarneq atortorissaarutinik pissarsiniarneq qanoq ingerlanneqarsinnaanersut kiisalu aamma tuniniaaneq nunatsinni qanoq ingerlanneqarsinnaanersoq. Tassa tamarluinnaasa anguniartussaassavagut pissutigalugu ataasiakkaaginnaat sammigaluarutsigit aamma allat allanik sammisaqartut taakkua minittussaassagatsigu tassalu taamaalernersaartussaassaagut. Immaqa tikikkiarutsigit makkua sanaassat soorlu ukkusissat, nassut, saarngit. Tamakkua aamma pissarsiariniartarneri ajornakkusuulaartartut nalunneqanngilaq. Taakkua qanormita iliorluni ajornannginnerusumik eqqumiitsuliortunik pissarsiarineqartalersinnaanerat? Tassa pitsaanerpaassagaluarami tassa eqqumiitsuliortuulluni, sanaluttartuulluni, aammalu mersortartut tassani eqqarsaatigineqarpoq soorunami. Aammalu sava meqquinilluunniit suliarinnittartut imaluunniit umimmaat qiviuinik ila. Nalunngikkaluarunikku tamakkua atortussat suminngaanniit pisiarineqarsinnaappat? Aamma atortussat taakkua suuppat? Kalaallisut allassimallugit tamarmik nalunaarsorneqarsimallugit akiilu qanoq ittuusut soorunami aamma tassani nalunaarsorneqarsimallugit. Nunatsinni maannakkut taamaattoqanngilaq. Inuit ataasiakkaat pisiniarfinnut assigiinngitsunut Danmarkimut imaluunniit Islandimut Canadamulluunniit pisiniartarput atortorissaarutissaminnik. Ilaallu qanoq ilillugit pisiniassallugit nalusarlugit. Pisiniarfinnullu saaffiginnikkaluaraangat pisiniartitsisut aamma nalusarlugu suna pineqarnersoq. Aamma taanna paasisinnaalluarpara tamakkuninnga ilinniartinneqarnikuunnginnami. Taamaattumik uani sulininni aamma saaffigisussaassagukkit pisiniarfiit assigiinngitsut qanoq ikiuussinnaanersut. Immaqa takorloorpara tamakkuninnga atortunik assigiinngitsunik atortorissaarutinik pisiortorfissamik pilersitsisoqarsinnaasoq. Taavalu taanna pisiortorfissaq soorunami allagartanik nassuiaatanik assigiinngitsunik kalaallisut allatanik avammut neqerooruteqarluni. Tassa taamaalippat sanaluttartunut oqilisaat annertoorujussuaq pissarsiarisussaagatsigu. Aamma una taava soorlu ima makkua sanaassat, nassuit assigiinngitsut. Tamakkua eqqarsaatigalugit aamma piffissangaatsiarlutik aamma tamakkuninnga ujarlertarput. Aamma tamakkua qanoq ilisamik aaqqissuussamik, inuk ataaseq imaluunniit suliffik ataaseq tamakkuninnga katersuiniarsinnaavoq soorunami. Taavalu avammut sanaluttartunut neqeroorutigalugu. Soorlu Kujataaninngaanniit amigaatigineqartarpoq qilalukkat tuugaavi, aarrut tuugaavi. Assigiinngitsullu avannaani pissarsiarineqarsinnaasut. Aammalu avannaaninngaanniit Kujataani pissarsiarineqarsinnaasut aamma amigaatigineqartarlugit soorlu nassuit assigiinngitsullu. Tassa taamaalilluni erseqqarissumik tamakkuninnga tuniniaasarfimmi aamma peqalersinnaagaluarpat aamma taanna oqilisaataasorujussuussaaq. Sanalutnermi sakkussat atortussat sanalugassat pissarsiariniartarneri imaannaanngitsorujussuuvoq, qanormita isilluni taanna nassuiaatissaqarpa? Tassa maannakkut arlalippassuarni nunatsinni arlalinninngaanniit atorneqartarput sakkut nutaalialluinnaqqissaartut innaallagissamik ingerlanneqartut, taavalu aamma soorlu mikisualunnut sulissagaanni qilleruteeqqat assigiinngitsut soorlu kigutigissaasut atortagaat assinginik imaluunniit taakkua pikuinik aamma atuillutik suliaqartarput. Kisianni arlalippassuit aamma suliaqartarput qangatut soorlu ila assak atuinnarlugu taavalu agiutit tuggortiatit assigiinngitsut atuinnarlugit nammineq suliariaaseqarlugit. Tamakkua ajunngilluinnaqqissaartumik aamma inagaqartarput. Kisianni uani aamma eqqarsaatigineqarami ukioq manna soorlu siorna 1997-imi takornariat 18.000 kroner, 18.000 missaani tikipput. Taakkulu sanaarisatsinnik pisiortornerat aamma soorunami alliartorluni qujanartumik. Naatsorsuutigigutsilu immaqa ukiut tallimat qaangiuppata immaqa takornariat 10.000-imik ilassimassappata maannakkullu aasaanerani tamakkua nioqqutit ilaannikkut nunguttarlutik pisiassaaruttarlutik. Taamaattumik atortorissaarutinik nutaalianik innaallagissamartumik atuisinnaanermik aamma pikkorissartitsinissaq pisariaqalinnguatsiarmat maannakkut. Tassa taamaattumik neqeroorutigisussaavoq taanna. Qanormita misissorsimavigit taakku atortorissaarutit nutaaliat, nunanut allanukarlutit imaluunniit? Aa, tassa Canadami taamani saqqummersitsisoqaraangat aamma ilaasarpugut, saqqummersitsinerni aaqqissuisunut aamma ilaasarluta. Saqqummersitsinernillu ilaasarluni atortorissaarutinik atorluni sulerujoorneq. Tassa taakkua Canadamiut annertungaatsiartumik taakkua ima ilikkarfigisimavakka. Suut atortorissaarutigineraat innaallagissamut. Taavalu aamma Norgemi, Sverigemi, Finlandimilu saamit sulliviit assigiinngitsut aamma pulaarnikuuakka ukiut tallimat matuma siornatigut. Tassanilu aamma atortorissaarutit assigiinngitsut misissuataarlugit, assilillugit, katersorlugit, seqersertakkatut assilianngorlugit. Taava taakkua atorlugit sinerissami angalaartarpunga. Atorfinni tunngasumik angalaaraangama. Taava neqeroorutigisarpunga unnukkut oqalugiarsinnaallunga tamakkuninnga. Tassalu taamaallunga isumaqarpunga atortorissaarutit eqqarsaatigalugu ilisimasakka aamma atorluarsinnaallugit angalaarninni. Imaat pikkorissartitsinermi aamma qiperueriaaseq oqarputit pikkorissaasutigineqassasoq. Qanormita taanna isillugu? Tassa pikkorissartitsinermi sammineqartussaassapput ukkusissamik suliarinninnerit. nassunnik, saanernik. Taavalu aamma ujaqqanik pinnersaatinik. Immaqalu aamma ilanngunneqarsinnaallutik, soorlu sølvinik avatangiiseqassappata taakkua pinnersaat taakkua aamma qanoq ikkussorneqarsinnaanissaat. Tassa tamakkuninnga ilisimaarisaqartumik aappaqartussaavugut tassalu taanna teknikkikkut ilinniartitsisussaassaaq. Pingaaruteqarami imaat tapunnissaa taanna soorlu sanariaatsip ilanngunneqarnissaa. Suu. Tuniniaanermut tunngasinnaagami aamma. Aap, tassa imatut takorloorpugut imaat tikitagut tamarmik saaniinnarmik suliaqartussaanngillat, tamarmik mersortartuusussaanngillat ilaa. Assigiinngitsorpassuarnik sammisaqartarput ilaa, ujaqqerisarput ilaa, nassunnik suliarinnittarput ilaa, amminik ilaanni suliarinnittarlutik. Tassa taakkua tamakkuninnga ilisimaarinnittoq. Assigiinngitsunillu aamma iliuuseqarsinnaasut taanna toqqarniarsimavarput, imaattoq pikkorissaajussatut. Tue, nalunngilarput internetti nunarsuatsinni atorneqaqisoq sunulluunniit. Soorluuna aamma sanalukkat tassani periarfissaqarsinnaasariaqartut. Suu, tassa taanna aamma suliassannut ilaavoq. Aamma taamaattoqalaarpoq maannakkut nunatsinninngaanniit soorlu makkuninnga pinnersaasiortumik internettimittoqarpoq. Taannalu pissutigalugu inupparujorujussuuvoq ujartaramik nunarpassuit. Taava nassaarami soorunami imaat assigiinngitsunik pissarsiniarfigisarlugu. Tassa taamaattumik taanna periarfissaalluinnaqqissaarpoq ajunngitsoq. Ukiullu ingerlaneranni tassa siunnersuusiortussaavunga internetsimi suut ilanngunneqarsinnaapput. Nassuiaatit inuiaqatigiinni kalaallinut tunngassuteqartut. Immaqalu aamma takornariaqarnermut tunngassutit atatilluguluunniit taakkua suliaralugu. Taanna pissanganartorujussuuvoq, isumaqarpunga taanna aamma aqqutigalugu nunatta ilisimaneqarsinnaanissaa annerulersinnaasoq. Kikkummi taava internetsimik soorlu saqqummersitseqqullugit nunanut allanut eqqarsaatigalugit kajumissaarneqarsinnaappat? Tassa tamarmik kajumissaarneqarsinnaapput. Aamma imaaliortoqarsinnaavoq soorlu illoqarfimmi, kommunimiluunniit eqqumiitsuliortut assigiinngitsut kattullutik. Internetti aqqutigalugu suliaminnik neqeroorutiteqarsinnaapput. Kisianni soorunami taamatut neqeroorutigissaganni aamma tassa malitsigissaaq taanna eqqaamasariaqarpoq. Imaalluarsinnaavoq pisiniartoqarluni aamma takkuttoqartoq ilaa. Taavalu taanna sanaaqarani imaattoq suliaqarani. Tassa taakkua malittarittariaqarput neqeroorutiteqaraanni aamma nammineq peqartariaqarput suliaasunik. Taavalu aamma taakkua suliassat soorunami pitsaasuusariaqarlutik. Tassa inuit ataasiakkaarsinnaapput sullivik peqatigiiffilluunniit internetti aqqutigalugu neqeroorutiteqarsinnaavoq imaluunniit inuit marlussuit pingasulluunniit kattutaarlutik taamaaliorsinnaallutik. Uagutsinninngaanniit ataasiakkaarlugu neqeroorfigineqarsinnaanissaa taanna ilimananngilaq tassa. Uani suliniarnera inunnut kajumissaarnerummat imaat inuillu aallartisarniarnerannut ilaanani kisianni kajumissaarnermik annertuumik imaqarluni. Nalunngilarput imaat nunarsuarmi sumiikkaluarluta-luunniit internet kisianni aqqutigalugu takunninnissaq kisiat siunertarineq ajorparput. Aamma sanaat eqqumiitsuliat isigalugit takorusuttarpugut. Qanormita siammarsaasoqarsinnaava soorlu nunani allani saqqummersitsinerit eqqarsaatigalugit? Tassa kulturit sammisartakkut assigiinngitsut aamma nunanut allanut takutissallugit pingaaruteqarpoq. Tassani taanna una oqaluttuarisara ila Naalakkersuisunut ilaasortat imaluunniit atorfikkaat nunanut allanut aallararaangamik, soorlu nunatsinninngaanniit tuniniakkat assigiinngitsut neqeroorutiginiarlugit soorlu oqariat, arfernneqaat allallu nioqqutigisinnaagut aalisakkallu allat. Taava taakkuinnaavik pillugit imaluunniit sammillugit nunani allanissimagunik. Taava inuppassuit takuniaasarput. Taavalu aallareraangata allagartamik aalajangersimasumik pisimanngikkunik taava puigussavaat taakkua raajat suminngaanneersuusut. Taamaattumik tassa pingaaruteqarluinnarpoq taamatut angalaniaraanni. Aamma inuiaqatigiit allaassutaat aamma takutissinnaallugu inuttut inuiaqatigiittut ulluinnarni inuuneranni. Taamaattumik takutitsiniaraanni aamma soorlu isiginnaartitsisartumik erinarsortartumik eqqumiitsuliortunik ilaqarluni takutillugu. Taava taakkua alutorineqartaqigamik tassaapput taakkua eqqaassutaasartussat raajat taakkua suminngaanneernerannut. Taamaattumik tassa kultureqarnermik ingerlatsineq. Aamma inuussutissarsiutinik siuarsaaneq. Avammullu tuniniaanermik siuarsaaneq. Imminut ataqatigiipput. Ikioqatigiikkunillu angusaat aamma annertunerussalluni. Taamaattumik aamma tassa uani suliassatta ilagaat nunatsinni angalaarnitsinni tamakkua sanaluttartut pikkorissorpassuit, mersortartullu pikkorissorpassuit suliaat qimerluulaassallugit. Taavalu pitsaanersaannik tassa ujarlassalluta imaluunniit pikkorinnersaat saaffigisassallutigit. Taava naatsorsuutigaara immaqa ukioq ataaseq qaangiuppat tamakkuninnga namminersornerusut pisiortoqarsimassasut imaat poortorluarlugit, nalunaarsorlugit suunersut, kikkut sanaarineraat, saqqummersitanut assigiinngitsunut ikkuteriaannanngorlugit. Taakkulu immaqa karsit marluk pingajulluunniit Danmarkimi Namminersornerusut Allaffeqarfiani tassani inissinneqarsinnaapput. Tassanngaanniillu angalaarnerni saqqummersitanerni atorneqarsinnaallutik. Piffissap sinnerani Nunatta Katersugaasivia Allagaateqarfiatalu ilisarnaataat sammissavarput, taanna immikkut oqaluttuassartaqarmat aamma. Taanna una ilisarnaat imatut aallaaveqarpoq 1904-mi Christian Rosing Pallasi Ammassalimmi ajoqersuisunngorluni tikippoq. Taavalu una pooqattak imaluunniit puuliaq qaavami simi matusimagaluarpaat, kisianni tassa taanna pissarsiaasat ilagisimavaat. Kiisalu ukiut 1921 tungaanut ajoqersuisuunermini katersarpassuaqarsimavoq Ammassalimmiut atortuinik arnat angutillu atortui ullumikkut iluatinnaatilerujussuit aammalu kulturip iluatigut iluani saqqummersut kusanartut aammalu inuup pikkorissusianut ersersitsisorpassuit katersorsimavai. Piniarnermut atortut, ulluinnarni inuunermut atortut, anersaakkut inuunermut atortut soorlu arnussat eqqarsaatigalugit. Aamma maani pigisagut. Tassa kalaallit illuini. Tassa Ammassalimmiut akornanni katersuarisimavai. Immaqa angerlarsimaffiini ilaatigullu immaqa tunissutisiarisarlugit imaluunniit pisiarisarlugit katersorsimavai. Una puuliaq allaassuteqangatsiarpoq. Tassa aamma nalunngilarput Ammassalimmi atortussat assigiinngitsut suugaluilluunniit assut inuit igitaqanngingajallutik suut tamaasa atorsimavaat kusanasaarutitut allanullu. Una taanna meqqusivik. Meqqusivimmi taasinnaavarput allakkajaarluinnarmik sanaajuvoq. Tassa imaappoq naqqata allaat taanna tikeqqikkumaarparput, kisianni puuliap uumap suliarinerata tupinnaqutigaa timmissat isigaasa ameraasai amertai piiarlugit katiterneqarsimapput mersorlugit tupinnaannartumik. Ilaatigut takuneq ajornanngilaq mitit isigai, naajit isigai, immaqalu aamma serfat. Tamakkua timmissalluunniit isigannguit tassa asiutinnagit atortarsimavaat atortorisanut assigiinngitsunut. Imatut pisarsimavaat tassa timmissap soorlu miti isigaa atorniarunikku peeriarlugu taava amia taanna kaanngallallugu, kaanngallallualaariarlugu imermut kissartumut ikillugu qalaavinngitsumut. Qaqortilaaleriarpat kissarneranik qaqeriarlugu tassuuna kaanngarsimasamikkut tigoriarlugu supillugu taava amertaa katattarpoq. Taamaalillugu tassa amia peertarsimavaat ulut allallu atunngikkaluarlugit annerusumut. Tassa inuup kusanasaarisinnaanera aamma isumassarsiullaqqissusia tassani erserluarpoq. Taakkuinnaanngillat kiisalu aamma makkua tupinnartunik kiloqarlutik mersukkat, arnap suliaa tupinnartoq, kusanasaagaq, suna tamarmi illuatungeriiaaq soorlu eqqissisimaqqissaartumik isikkoqalerlugu uivernertaqanngitsoq. Allaat isigileraangakku eqqarsangaartarpunga soorlu qanga itsarsuaq kineserit suliarisartagaat eqqissisimaqqissaartut suliat naammassillugit naammassisat. Taakkununngaluunniit eqqaanangajattutut pissuseqarsinnaavoq. Aamma makkua kukii erseqqipput, timmissat taakkua kukii. Tassalu ima atorneqartarsimavoq nivingasimavoq. Nivingasutut suliaasimapput taamaattut soorlu innitsanik nivinngarlugit. Taavalu nivinganerani soorlu aamma makkua meqqutinut kappuffiusinnaasut, ujallut, ilerseriikkat, piariikkat, immaqalu perlaat allallu. Taava maanga nivinngartiterlutik qilaaminngaanniit nivingalluni illumi kusanaqutaallunilu ataqqinaqutaallunilu atorfeqarsimavoq. Taava suliat taamaattut arlallit maani pigineqarput. Aammalu taanna allaat tikeriaratsigu takutsialaarsinnaavarput puuliannguaq pooqattannguaq aamma nutaanngilluartoq aamma taamanikkornisaq 1900 immaqa naajartoq 1800 naanerata missaani imaluunniit 1900 aallartilaarnerani. Aamma takuneq ajornanngilaq allaqarpoq uumap ilisarnaatatta naqqanut eqqaanarluinnartumik. Tassa taanna seqiniusamik taasinnaasarput. Ammalortut iluleriit avammut qinngornertut ittunik ingerlaartullit. Inuunermut tunngassuteqartut. Tassa taamatut kusanasaarineq aammalu makkuninnga allalersuisarneq eskimo akornanni qaqutigoortuunngilaq. Qangarnitsat Alaskakkunni, Canadakkunni aamma takussaasoqarput ilutsinik pinnersaatinik taamatut tassunga eqqaanartunik. Tamakkua misissuataalerlugit soorlu aamma una takusinnaavarput alla puuliannguaq aamma. Aajukua iperassat imarivai tassa issuatsiaat panertitat qulliup iperassai. Tassalu aamma taamatut suliagut timmissat isigannguisa amerai amersaat piiarlugit katiterlugit. Atorluaaneq aammalu tupinnartuliaallutik. Emil, una eqqartugarput nunatta katersugaasiviata ilisarnaataa. Qangami taava kimillu isumassarsiarineqarsimava ilisarnaatassatut? Tassa naluneqanngitsutut nunatsinni katersugaasivik qavani Noorlerni aallartippoq 1960-ikkut qeqqata missaani. Taavalu kingusinnerusukkut ukiut ingerlaneranni Jens Rosing katersugaasivimmi pisortanngortoq 1970-ikkut qeqqani, imaluunniit qeqqata qaangilaarnerani. Taava taamanikkut bestyrelsiusut, tassa siulersuisuusut, taannalu pisortaasoq Jens Rosing, isumasioqatigiinnermikkut siunnersuutigimmagu taanna ilisarnaatinngortinneqarsinnaasoq nunatta katersugaasivianut. Taava taamanikkut aalajangiunneqarpoq, tassalu ullumikkut ilisarisimaneqarlualersimavoq sumiluunniit takussaalluni atuagassiani oqarnertut aammalu allani. Arlaatigut siunertaqarsimassooq taamatut ilisarnaatinngortinnissaa? Tassa soorunami qangarsuarli taanna iluseq atugaasimasut takusinnaavarput atortorissatigut, kisianni allaaserineqarsimaneranik atuisut tungaanninngaanniit takusassaqanngilagut. Kisianni qularutissaanngilaq taanna allaq eqqissisimasuinnarmik, tassami nalinginnaat atugaanngitsoq siunertaqarsimanissaa ilimanarluinnarpoq soorlu inummut inuunerani tunngalluni sissuertumik aammalu eqqumaniarluni inuuseqarnissamut siunertaqartutut. Eqqumaniarluni soorlu siumut iseqarneq aqqutigalugu, soorlu oqarutta ammalortut taakkua tassa inuunerup ingerlaarnera, aamma taamanikkut qangaanerusoq inuuneq ukiumiit ukiumut allanngorartorsuunngilaq, inuunerup ingerlaarnera. Taavalu aamma kusanasaarlugu tassami kittuartitaartuunngitsumik imaqarnerata immaqa ersersissinnaavaa inuk qajassuussisoq aamma inoqatiminik allanik pingaartitsisoq. Kiisalu suliarineqarnerata avammut ingerlaarfiit, tassa taakkua inuunerup ingerlaarneranut assersuunneqarsinnaapput, tassa mianersortumik inuuseqarneq kiisalu aamma silatussuseqarneq. Oqaatsit taamaattut taassuma iluaniilluarsinnaapput isigigaanni, soorlu eqqumiitsuliatut isigalugu imaluunniit titartakkatut isigalugu. Taamatut isummersortarparput. Tunngavissarput immaqa nalorninarsinnaagaluartoq kisianni. Eqqoriaaneruvoq kisiannili aamma saneqqutsivallaartuunani inuuneq eqqarsaatigissagaanni iluseq taanna aallaavigalugu. Nalunngilarpummi sumiluunniit silarsuarmi qallunaatut taasartakkagut symbolit, ilisarnaatit. Imaluunniit oqariartuuteqartut titartakkat qiperukkalluunniit aalajangersimaqqissaartut imaqartarput aalajangertumik siunertaqarlutik. Una taamatut takorloorparput.